Iri tegeko nshikiranganji rifise intumbero yo gushinga amahadabu atangishwa abarenga amategeko agenga isuku n'isukura. Ingingo ya kabiri, arahanishwa ihadabu ry'amafaranga y'amarundi 5000 uwo wese yitumye umwanda mutoyi canke mukuru ahatari mu bibanza vyabigenewe, canke ataye ibipapuro, ibitekezo vya plastike canke iyindi myanda, canke aciriye mu bibanza bihuriramwo abantu benshi canke mu miduga yunguruza abantu. Iki mwacumvise? Iryo hadabu nyene riratangishwa abantu barekuriye amazi bakoresheje canke amazi yo mu gikoni mu miserege no mu bibanza bigenewe abantu benshi. Ahanishwa ihadabu ry'amafaranga y'amarundi 50,000 uwo wese yimbiye amazirantoke, ashize imicafu, ibisigarira vy'ivyuma, ibinjanja hamwe n'ivyabomowe, canke arekuriye amazi yo mu kazu ka sugumwe, ibigirisi vy'amavuta y'imoteri, ataye ibikoko vyapfuye n'imyanda y'ubwoko bwose mu migende canke mw'ibarabara rigenewe bose, canke akabita mu matongo y'abantu canke amatongo ya leta mu bisagara, ku nkengera z'inzuzi, mu bidengeri vy'inzuzi, mu biyaga canke no mu bitanga vy'amazi. Arahanishwa ihadabu ry'amafaranga 100,000 vy'amarundi uwo wese akoresha ibibanza bihuriramwo abantu benshi nk'ubunywero, uburiro, ubutambiro, ibibanza vyo gusengeramwo, amasoko, amavuriro adafise utuzu twa sugumwe tubereye. Arahanishwa uwo wese afise canke aba mw'itongo riri kw'ibarabara rigenewe bose, ategerezwa kugira isuku no kubungabunga inkombe zaryo, inkombe z'ibarabara. Atabigize ahanishwa ihadabu y'amarundi 50,000 mu gisagara canke 2000 mu ntara za ruguru ahatari mu bisagara. Mu mahinguriro, mu bigo bikoreshwa imyuga, bikorerwamwo imyuga canke inyubako z'ubudandaji no mu micungararo yavyo hategerezwa kugirirwa isuku. Birabujijwe gusuka imicafu n'amazi yakoreshejwe arimwo ibisigarira vy'imyanda vyo mu gahinga canke mu nzuzi, mu biyaga no mu bidengeri vy'amazi. Ni ukuvuga abo bantu b'amahinguriro bapfuye aho bataye, uko bataye imicafu, bahanishwa ihadabu y'500,000 vy'amarundi. Arahanishwa ihadabu ry'100,000 ry'amarundi uwo wese anywereye itabi mu bibanza bihuriramwo abantu benshi canke atumuriye ku bandi umwotsi w'itabi. Abajejwe isuku n'abajejwe intwaro bashinzwe gutaburira ibitansi uwo wese arenze kuri aya mategeko, nawe akaba afise ikiringo c'imisi 5 kugira ngo arihe iyo hadabu. Atarishe iryo hadabu, arihishwa hiyongerako 2% ku munsi ku munsi gushika azoshobore kuyariha ayo bamuciriye. Ababijejwe bavugwa muri iyi ngingo barafata ivyangombwa vy'uwo muntu ahawe igitansi cyo kuriha gushika azorihe, niho bazomusubiza ivyangombwa vyiwe. Aha harimo karangamuntu na mapasiporo n'ibindi. Amahadabu ategekanijwe n'iri tegeko nshikiranganji rusangi ashigwa ku ikonte icishwa ku mafaranga yinjira mu kigo cy'igihugu kijejwe gutorokanya amakori n'amatagisi yuguruwe mu mabanki atandukanye. Ingingo zose zahora ziteye kubiri n'iri tegeko zirafuswe. Iri tegeko ritangura gukurikizwa kuva umunsi ryatewe k'umukono, ni ukuvuga itariki 9 z'ukwezi kw'icumi mu mwaka w'2025. Murumva rero, bene wacu, ikibazo c'isuku kiraraje ishinga igihugu, kandi twagihagurukiye, kandi turi kumwe twese tuzogwanya ibiza byose biterwa n'isuku rike. Abajejwe intwaro bazoronka izi nyandiko kugira ngo bagire ico bisunga mu guca amahadabu, ntihagire uwo barenganya, kuko amahadabu murumvise yuko yanditse. Twitwararike rero gukora isuku. Murazi ko dufise n'amikoro make, ntibirirwe baraduca amande kubera twakoze ayo makosa yose mwumvise.